السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى باش تكونوا كلشي لاباس. اليوم غادي ندير معكم واحد الوصفه تركيه سميتها لحماكم. الو غادي نسحقوا بغفاص خيره ديال الملحه، 500 غرام ديال الفرينه، وفواحد الاناء غادي نخلطوا 200 ملل ديال الحليب يكون دافي، 100 ملل ديال الماء يكون دافي، مع بغفاص ديال الخماره. غادي نخلطوا هذا الخليط كامل بهذا الماء والحليب، من بعد نجمعوا العجينه وندلكوها شويه، ومن بعد غادي نخليوها تخمر واحد 45 دقيقه هكا. Bonjour tout le monde, j'espère vous allez tous bien. Alors aujourd'hui, je vais faire avec vous une recette turque qui s'appelle lahmacun. J'aurai besoin de 500 g de farine que je vais mélanger avec une petite cuillère de sel. Dans un bol, je vais mélanger 200 ml de lait tiède puis 100 ml d'eau tiède avec une grande cuillère de levure boulangère. Je vais rassembler la farine avec ce liquide. Ensuite, je vais pétrir la pâte, la couvrir et la laisser lever. غادي نسحقو جوج ديال المطيشات، شويه ديال القزبر المعدنوس، جوج فلفلات يكونوا حمر ولا خضر، واحد البصله والثوم. غادي نطحنو كلشي هادشي في المولينات ونزيدو عليها 400 غرام ديال الكفته. الوغ اون اورا بوزون دو دو طومات، دو بوافون روج و فير، دان بو دو بيرسيلي كورياند، دان اونيون اي دو لاي. اون فا باسي تو او مولينيكس و انسويت اون فا راجوتي 400 غرام دو فياند هاشي و اون فا ميلانجي لو تو. من بعد غادي نزيد واحد المغرفه ديال الكمون، مغرفه ديال الفلفله الحمراء، مغرفه ديال الملحه، وشويه ديال البزار ما نكثروش. من بعد غادي تزيدوا ثلاثه ديال المغرفات كبار ديال زيت الزيتون، جوج مغرفات كبار ديال صوص طوماط اللي تكون فيها البازيليك، ولا ما كانش عندكم ماشي مشكل ديروا صوص طوماط العاديه. ومن بعد خلطوا كلشي. الوغ اون فا باسي او زيبيس، اون فا ميت اون بوتيت كويير دو سيل، اون بوتيت كويير دو كومان، اون بوتيت كويير دو بابريكا، لا موتيي دون بوتيت كويير دو بوافر، 3 غراند كويير دويل دوليف، 2 غراند كويير دو صوص طوماط au basilic. Si vous n'avez pas de sauce tomate au basilic, vous pouvez mettre la normale, il n'y a pas de souci. Alors vous allez mélanger le tout et passer à la pâte. بعد ما خبرت العجينه قسمتها على 8 الكويرات، سرحتهم على حساب بيتزا متوسطه، ومن بعد تفوقهم ديك الخليط ديال الكفته، وطيبت نصف الفران ونصف فوق لا ماشين ديال لي كريب. ولا ما كانش عندكم لا ماشين ديال لي كريم ماشي مشكل، فوق تقدروا تطيبوا فوق الطاجين ولا فوق المقله، بصح ملي تطيبوا فوق الطاجين ولا المقله ولا فوق لا ماشين ديال لي كريم خصكم تغطيوها بواحد مقفله باش الكفته طيبو سي. Alors après que ma pâte est levée, je l'ai coupée en 8 morceaux, j'ai formé des boulettes, ensuite j'ai étalé la pâte sur le plan de travail à l'aide d'un rouleau, j'ai versé dessus à peu près 3 grandes cuillères de mélange de viande hachée, et j'ai cuit la moitié au four et la moitié sur une machine à crêpes. Mais si vous n'avez pas de machine à crêpes, vous pouvez cuire les lahmacun ou sur une poêle ou alors sur un tagine, ou tout simplement le tout au four, c'est pareil. Et surtout, ne pas oublier de mettre un couvercle sur les lahmacun que vous allez cuire sur le tagine ou poêle ou la machine à crêpes, mais pas ceux du four. On bat ma tabour, elle est de l'eau comme la salade, ma techa ou le psa. Anna m'a dit le psa parce que ma ketajbnish, la anna, la ouladi, la rajli. Et après la cuisson, vous allez mettre dessus de la salade, des tomates et des oignons. Mais moi, je n'ai pas mis d'oignons parce que ma petite famille n'aime pas les oignons. J'espère que cette recette vous a plu et je vous dis à la prochaine. N'tibna bachat vous soit qu'on a jibetkoum, on koulkoum, ben inshallah.